News YouTube channel wo nai ye tongnai no joto mma-mpha takhu mkhu Assam, Mizoram, Tripura wo tongnai rao no skangther wo khaphang ni khakchangmo yaphai ou. Akhe tini yo nrao bai, tini yo ang sa ye khnari ma, kauma salai ye khnari ma ang choungmo kautma tini yo ang salai nai. Abo nrao no sa ye khnari ma kautma khe bo se, ta skali yo, result baihkhouh ha student rao ni ba panda wo, boro wo school juda juda wo pass nai pho no gbangma kaham kaham khe pass nai pho no tong ou. Are hing pho, boro wo distinction khe pass ye phainai chini bru broi bsa, bung bai ang kauma salai nai, bung khe ang yagra yak wo achouh tong ou. Akhe Assam tongnai pho Assam school wo nching yo, Mizoram tongnai pho Mizoram school nching yo, Tripura tongnai pho Tripura school nching yo kaham kaham khe pass nai pho no gbangma tong ou. Are hing pho taoh wo ang salai naima khe India bsing yo tini bo chini North East ni phathar wo pore ye phainai keha distinction ye mai ye phai mi, bung bai ang kauma salai nai, taoh wo nrao joto nai ye tong di, bini mkhu nching yo tma chung kauma, bini mkhu nching yo chini khe ye tma jama snung la naima tong, abo rao pho no chung nailai nai. Chini bru bsa no bung le tma brekhe so kau kchai mchu abo rao pho no chung khnalai nai bo ye. Nrao joto bo video no yaphang ching yo mchu dap souh ri ye nai ye tongnaima panda wo nrao no request khe ou. Acha khe skangther wo nini mung khe? O, aini mung khe Brenda Chongsmaiti Reang. Bini mung khe Brenda Chongsmaiti Reang hing ou. Akhe nini mpha mung khe? Apa ni mung khe Vanlalfela Molsoi. Vanlalfela Molsoi. Mma ni mung khe? Amung ni khe Lalnunjiri Reang. Lalnunjiri Reang. Acha, khe nini mpha le tma jama samung tang? Apa ni pho specific job hing le kroi, apa pho tang chánai mano, farmer. Acha, khe mma le sorkari samung rao de tang ja? Amung ni pho sorkari chakri rao kroi ja, amung pho nouh wo housewife se. Acha, khe nung pore ye phaimo le nini college, nini school ni mung le tma jama? Ang pore phaimo khe Modern College of Arts, Science and Commerce hing ou, abo khe Pune, Maharashtra wo tong ou. Pune, Maharashtra wo tong ou ne? Khe class 12 wo nrao pore phuh wo joba wo satro khrouhsuh so ka? Nrao ni classmate no ha na? Chini thing pho betha gbang se, bo chung 12 pho khe A to K division ka ou, arpho chung khe K division wo ni, hing khe English medium ha. K division khe chung brouh bangmo khe ba le 125 ka ou. 125 student ka ou ne, class 12 wo sroh se. 12 K division wo maha chouh sa bo. Khe aboro ni bsing yo, nung pho keha distinction no pass mi. Khe nung le aro le tuition rao le la de la? Apa bu time sa dei chakri rao bu kroi ja being dei khe, hing khe tre hanao phaiyong rao no bu phrung rao nai nang ou, hing khe ang le tuition rao le mai ja ya. Bo monthly fees rao, hostel fees rao rinai se khaukchui ong tong khe, ang sa ang no self study bai khe no distinction no pho pass ja mi no. Acha, khe nini class 12 wo nini mark bangther le tma ma subject yo? Bangther khe ba le German subject linguistic yo, aro khe 92 mai ni 100 yo. 100 wo 92 mai mi ne, German linguistic, German subject wo, linguistic wo. Khe betha khakchang ye ma tong ou, khe sungmo sungmo taohmung ha, nini subject sa thaoh naima, subject wo ni mark ha se thaoh naima pho sisa. Abo khe English wo no sa kom thanng hai ni. Kma ong khe jang Tripura ni English bai jang Maharashtra ni English khe sa le betha se juda ongphi tong ou. Abo khe ang bu tuition rao bu lamai ya khe ang sa ang pore jamo ba hing khe English wo no sa kom thanng hai ni. Acha, English wo khe bu mark ha se thaoh maimo ne? Khe German wo khe bu mark kchu thaoh ong ha. Taoh wo chung khnalai ha, bung poremo khe Maharashtra, Pune ni Maharashtra wo. Khe aboro wo bung pho tuition nana pho no lamai ya. Tini mma mpha kangal gorib bsa ongmo dei, himba are phi pho khaphang bai ya khe ye. Tini khoha le hoihkhlaimo no, abo no kaham khe ye mangna khui ya mani khe ye, saohthaih ye, abo rang moilo no, moilo wo samung nangmo wo use khe thing khe ye, bung bodei khe ye class 12 le paikhouh ye no phai ha. Aboro wo kaham khe no mark rao mai ye distinction, 125 brouh ni bsing yo distinction maiphi ra mi khe kom ya khou. Pal pho no sahka ra nai nangphi ou, nijer pho no rungmo pho no sisa rungphi nai nangphi mno. Are ya khe jema tang distinction rao pass mai nai kroi class 12 rao wo. Khe ta khe taoh wo nrao tongmo le, Mizoram wo nrao tong ye phaimo le buktui para wo tongphi? Mizoram wo tongmo khe ba le Tuipuibari yo se, arpho ang khe arphuh khe achai ya khou, arpho apa song khe Tuipuibari ni no, Tuipuibari Mizoram aro ni. Ro nung le ro Naisingpara souhphai sa chai klái ou ne? Ro souhphai sa chai. Acha, khe, 16 January 2020 wo, Tripura government, Mizoram government, central government, akhe Bru representative khe ye New Delhi wo agreement sign onglai ha. Chung pho, chung Bru displaced tongnai rao pho Tripura wo resettlement ong naima ba panda wo. Khe abo dei no Tripura wo resettlement ong naima location juda juda wo location khulao ye no chung no baohpai ya ha. Khe boro ni bsing yo nrao le, buktui location wo, buktui para, buktui zaga wo so le nrao no le, nrao le resettlement khe phi ya, bo pho sisa sa ye khnari mai sing khe. Chung taoh tongmo khe ba le resettlement chung ong thanng ha, location time baohmo dei khe no. Hing khe chung taoh tongmo khe ba le Naisingpara, Gosiram, Kanchanpur sub division, North Tripura wo tong ou. Bo, Dasda RD block, Kanchanpur sub division, North Tripura ni bsing yo keha, nrao khe resettlement ong ha ne. Betha khe khakchang ye ma tong ou. Bodei khe ye mma-mpha kaya chuya khe ye saohthaihmo no si ye, kha si ye nijer tini saohthaih ye snungmo bai being dei tuition nanan pho lajamai ya khe ongphi pho, khaphang bai ya khe ye bodei khe snung ye, top la ye, tini distinction no pass ye phaimaimo khupor khna ye betha khakchangma suh khe ma tong ou. Ong sing khe jang chini North East wo pore nai Assam, Mizoram, Tripura, boro wo chini Bru bsa rao gbangma pore pai ye tong ou. Brao ni baoh panda wo le nung tma jama kau nini khaphang bai khe ye nung kchaih mchu, abo no pho sisa kchaih ye joto no pho siri mai ha sing khe. Ang joto bo nai tong Bru News channel no pho nai tongnai rao no kau kchaih mchu ou. Hing khe bo North East pore nai maha ya chini Bru jate jat, like, Maharashtra dei ha, bo North East ni phathar wo pore nai rao no chini Bru joto rao no ang kchaih mchu ou. Jesa chini mma-mpha se kaya chuya kangal gorib ong tong pho, chung pho kha bai ya mani khe ye pore salai na hing ma kchaih ou. Tini ang pho no chini aini amung apa pho no kangal gorib jano chung pho, are pho being dei se ongphi mai ya pho bo sasu kha khaunoi chung no hoihsamo bai khe no je chuhmo wo chung pho hmang ye chung pho pore sailai na hing ye ma chung ou, ma sa ou. Hing khe ang pho no ajang tong pho betha struggle khe sa phaimo se. Tini amung apa pho no aini hostel fees, hing khe college fees rao pho waiha waisu le chung time to time wo pho rimai ya ong ou, hing khe aini pocket money ni baoh rao le sa se tongnai kroi. Hing khe aini hostel fees, hing khe college fees rao le waiha la lang sa ang part time job rao khemo bai khe se ang pho, akhe kamai khe se aini hostel fees, college fees rao pho ma ri ja ou. Amung apa pho no kaya chuh yangmo dei, hing khe je ang mai msi ang pho no khe ou. Hing khe abo dei khe no nrao pho je mma-mpha se chuh ya ong thanng pho nrao ni yaktouh phai bai khe nrao pho snung sa di nai hing ye ang nrao no ma kchaih ram sa. Khakchang ha, taoh wo chini hanao manching yo chung khnalai ha kautma kaham rao. Khe arno, mma-mpha pho pah le chakri nang phung pai ya. Akhe, mma-mpha no pho pah le naipai tongnai pho no ong ya. Taoh hanaoma sa dei, tini pocket money rao le hor bai sal. Tini tuition thanngmai nai rao le hor bai sal, mma-mpha hoihkhlaimo le. Tini time to time hostel dam se rimai ya ong thanng khe, time to time monthly fee pay khe naima se somoi yo rimai ya ong tong sing khe, bsa jora wo nouhkhong wo khaukchuilai tong hing ye chung sa lamai ya. Himba are phi pho khaphang bai ya bai khe bodei khe ye bung nijer tini, porba soro wo baihkhouh ye part time job rao khe ye, tini bung snungmo lama no pura khe mai naima ba panda wo. Tini being dei, kthao kaham chá ye, pusak lasak la ye, tini enjoyment khe nai le hor bai sal sei. Kaya chuh ya ongmo no nai ye, tini yo nijer khasimo bai se tini bini yaktouh phaing bai bahcha ye taoh wo bosuh jora wo bung bosuh khe pore khouh ye phaimai mi sei. Are ba panda wo taoh wo hanaoma samo no sisa ang phlau mchu ou. Chini Bru student rao, nrao nijer pho choung ye nailai di. Chini mma-mpha le chakri nang bokri nang nai slái le chakri kroi bokri kroi soh se bang ou. Are ong mi, mpha baro moi, bsa tero moi hing ye ksung kautma wo samo, chung proof khe ye phnuh nai sei. Mma-mpha le som thamso pai chá ya kal ye, tini mma numchu pho nung ya khe ye, tini chamchu numchumo no poh bera ye, bkhrouh haksuh ri ye, tini chung bsa rao no le phrung sei. Tini abo mma-mpha rangkho poicha le ha, khauba khauchi hoihmo ma no chung, abo rangkho poicha no mangna khui ya mani khe ye, tini yo samung nangmo wo use ye, snungmo lama wo use ye chung, bsa rao pho khasi nai nang no. Mma-mpha no maya ong nai nang ou. Are ong mi ksung kautma wo chung samo khna ou, mphang kaham mang le bthai kaham le thai ya, mphang hamya pho bthai kaham thai ou hing ye chung khna ou. Are ong mi, chini mma-mpha se kangal gorib, ma chá ya, ma nung ya, rangkho poicha kroi, yakgu yakthai ong ye, chung no je gothoimo dei khe hoih pho, mphang hamya ongphi tong pho, chung bsa rao, mphang hamya ni bthai ong nai, mphang hamya ni bthai rao, tini chung bthai kaham thaihnaiha sing khe, mma-mpha no maya ong ye, nije ni yaktouh phai bai bahcha nai, nije ni yaktouh phai no asa nai, pa manoi le mma-mpha no depend khe nai nang ya. Chung nijer pho maimo jora le tang nai nang ou. Chini hanangma le broi se, himba Maharashtra Pune wo bung pore tong pho, bung part time job tang ye se bung khe tongmai ong si khe, nung ang le ro se chung le North East khaoh bai skhou, boro wo le chung bung dei bung dei khe part time job rao khe ye pho, yakgu yak thanng ye pho chung pore le nai nang nou. Snungmo lama khaoh bai no chung haba ka nai nang nou. Chini Bru bosuh haba ha klái tei klái khe klái thanngmo le, snungmo lama khaoh bai kroimo ye no chung le bosuh khe bentola wo klái thanng ou. Buktui rao khomu ktor tong, buktui rao thanng khe huhma chá no, buktui rao toibu ktor tong, buktui rao haphung ktor tong, abo no rtuh baoh ye no tini chini Bru jati le huh hao choi mairung sai dei khe ye. Assam ada, Assam se haphung ktor tong khna do, ajang huh khe khe mai pho hing khe se thanng phnang kha. Mizoram wo se haphung ktor tong ou, hagra tong ou hing khe se thanng phnang kha. Tripura wo se toibu ktor tong ou, khangre bo se kan thanng khe, athuk toktor mai bi ou, ak toktor bang ou hing ye, toibu toktor no nai ye se thanng thing no. Assam, Mizoram, Tripura sai dei khe ye ong ye thanng ou. Abo ma no chung khothoma naiha sing khe, huh hao choi mairung sai dei khe ong thanngmo no, Assam, Mizoram, Tripura wo spread ong thanngmo, saihkhau dei ong thanngmo no khothoma naiha sing khe, nung bai ang bsa rao, to pora suna ong ye tongnai rao, snung ye tongnai rao sakthaih ye snung ya ha sing khe, chini mma-mpha saihkhau dei ong thanngmo no le chung le tuikhouh ye khothom ye lamai nai kroi, takhu rao, mkhu rao, ma rao, pha rao. Are ong mi English proverb wo sa ou, Education is the most important weapon which you can change the world, hing ye sa ou. Snungmo lama se purthimbi ni ostro kaham thaoh spho. Abo snungmo bai se purthimbi no sláimai pho. Are khe sa ou. Are baoh ye chung pho chini jati no haba kar nai bai, chini jati no slái nai ha sing khe, tma jama skang ther wo nang sing khe, education nang ye tong ou. Education bai se purthimbi manang no slái tongmai sing khe, snungmo lama se purthimbi manang wo slái tongmai sing khe, chini jati no slái nai le chung bang nang ya. Are baoh ye, taoh wo sotro ong ye tongnai rao, khaphang ta bailai di, mma-mpha kangal gorib ma che ma ri ye khaphang ta bai di, nung nije ni yaktouh phai mi nung bahcha ni choung di, nung saohthaih di, snungmo lama no nung saohthaih ye pore ha sing khe, chini Bru pho gbang baluh ya, unoti ong nai, chini Bru pho gbang baluh ya, haba ka nai, chini Bru pho gbang baluh ya, chung pho development ong nai hing ye nrao joto no sa ye sirim sei. Bo aini Bru News YouTube channel dei ye naisao ye tongnai nrao joto no paithaohmo ni ang request khe chumo khe bo sei. Bo aini hanaoma bung taoh wo college join ya nai tong ha, buktui college wo ma join no si ya khou, rangkhou poicha kroi, admission fee kroi, monthly fee ri ya nai khaukchoima, taoh wo buktui college wo ma join nai ha si ya, are khe ong ye tong baoh ye, tini bung je jat college wo pho bung join khe thou, pore thou, are pho nrao ni prathona nang ye tong ou, sori saisto kaham khe ye, pore ye, tini bung pho jati ni ba panda wo haba kaham tangmai nai bai, chini jati no maya ong ye, jati ni ba panda wo example kaham ong ye baihkhouhmai naima ba panda wo, sori saisto kaham khe ye pore khouh ye, tini yo thanngmai naima ba panda wo nrao joto, je jat zaga wo nrao tong pho, je jat mondoli wo tong pho, Hindu pho ong thou, Christian pho ong thou, mondoli le kono problem kroi. Nrao Isor no saingmo se kaham khe saingkhruh ye, snungmo lama kha bai kaham khe focus khe ye, chini Bru jati ni manang wo example kaham ong ye baihkhouhmai naima ba panda nrao joto no request khe ou, nrao joto jan jan thuthai yo tong ye, jan jan cháthai wo tong ye, jan jan ni somoi yo nrao prathona khe thing yo, bo hanaoma Brenda Choungsmaiti Reang ni sahka wo prathona khe di, sori saisto kaham khe pore ye, snung ye, chini Bru jati ni sahka wo mung kaham tuisamai nai, chini Bru jati no tre sahka karimai naima ba panda wo nrao joto ni prathona nang ye tong ou hing ye, nrao joto no siri phim sei, asa khe ou nrao chini hanaoma ni ba panda wo prathona khe nai hing ye. Khakchang ha, nrao joto nai ye tongnai rao no. Khakchang ha.